lunes. Y no fue culpa mía que tú te hayas marchado así tan de repente. No digas que conmigo hubo carencias de cariño, que nadie va a creerte. Ahorra tus palabras, si quieres irte vete, ya no me hagas más daño. Espero que algún día te remuerda tu conciencia y vuelvas a mi lado, porque yo estaré esperando a que un día te hagas buena, a que la vida te cambie y que pagues tu condena, a llorar por algún tonto que se cruce en tu camino y que te destroce el alma como lo hiciste conmigo. Y es que nunca te mentí cuando te dije que te amaba, y te juro que es más fácil perdonarte que olvidarte. Por eso estaré